Hello, everyone. Un saludo con todos. We have so far spoken about how Jesus was tempted by the devil. Hasta ahora hemos hablado sobre la tentación que Jesús recibió del diablo. After Jesus was tempted, he ran right into the ministry, the work of God. Después de ser tentado, Jesús comenzó oficialmente la obra de Dios. Originally, Jesus lived in Nazareth of Galilee. El lugar donde Jesús vivía originalmente era Nazaret de Galilea. He left Nazareth and began his ministry in Capernaum, a town by the Sea of Galilee. Salió de la región de Nazaret y comenzó su ministerio en una ciudad llamada Capernaum junto al mar de Galilea. Now, the first message Jesus preached in that region of Y el primer Capernaum was, mensaje que Jesús proclamó en la región de in Capernaum, Matthew chapter 4:17 it says, "From that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand." se encuentra en Mateo 4:17. Desde entonces comenzó Jesús a predicar y a decir, arrepentíos porque el reino de los cielos se ha acercado. Among all the books of the Bible, the Gospel of Matthew contains the greatest number of sermons directly spoken by Jesus himself. Entre todos los libros de la Biblia, el Evangelio de Mateo contiene la mayor cantidad de palabras y sermones Jesus pronunciados lived in directamente Nazareth por of Jesús. Galilee for about 30 years after his birth. Jesús vivió aproximadamente 30 años en Nazaret de Galilea. After returning from Nazareth and being tempted by the devil in the wilderness, Jesus then truly began his ministry of the gospel. Después de salir de Nazaret, fue tentado por el diablo en el desierto y luego comenzó verdaderamente su ministerio en el Evangelio. As Matthew chapter 4:17 says, "From that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand." En Mateo 4:17 dice nuevamente, desde entonces comenzó Jesús a predicar y a decir, arrepentíos porque el reino de los cielos se ha acercado. So, the very first message Jesus proclaimed is found among the many sermons recorded in the Gospel of Matthew. El primer mensaje que Jesús predicó y que aparece muchas veces The dentro de teachings Mateo of Jesus include what we call the Sermon on the Mount. incluye enseñanzas como el Sermón del Monte There's also the sermon he preached from a boat to the people, y también sermones que predicó estando en la barca. and many parables are also found in the Gospel of Matthew. El Evangelio de Mateo también contiene muchas parábolas. The first message Jesus proclaimed in the Gospel of Matthew was, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Pero las primeras palabras que Jesús pronunció en Mateo fueron arrepentidos porque el reino de los cielos se ha acercado. When we closely examine these words of Jesus, Si we anali- can find the very deep meaning Si in them. analizamos cuidadosamente esas palabras de Jesús, podemos encontrar un significado muy profundo. I started attending church from a young age. Yo asistí a la iglesia desde que era niño. What I was taught in the church was, do good deeds, keep the law, attend the service, read the Bible, pray, and be faithful, work hard, these kinds of things. En la iglesia me enseñaron, haz el bien, guarda la ley, asiste al culto, lee la Biblia, ora y sé fiel. I tried very hard to live that Y way. me esforcé sinceramente por hacerlo. But as I grew older, even though I tried to do good, I found myself committing more Pero a medida sins. que fui creciendo, aunque quería hacer el bien, terminaba pecando más. Even though I believed in Jesus and tried to do good and keep the law, instead of becoming more good, I became more evil and sinful. Creía en Jesús y trataba de cumplir la ley y hacer el bien, pero en lugar de eso me volvía más pecador y más malvado. But I did not realize that there was something wrong with my faith. Sin embargo, no sabía que estaba mal en mi vida espiritual. I committed more and more sins, Comencé a cometer cada vez más pecados and my sins increased y mi more. pecado aumentaba. I did not know why. Pero yo no me daba cuenta. So, as I began to read the Bible continuously, Entonces comencé a leer la Biblia continuamente. I read the Bible once, twice, 3, 4 times through. La leí 1, 2, 3, 4 veces y más. At first, after a few readings, I did not understand the meaning of the scriptures. Al principio, aunque la leía varias veces, no lo entendía. After reading the Old and New Testament about 7 or 8 times, I began to see the overall picture. Después de leer toda la Biblia, tanto el Antiguo como el Nuevo Testamento, unas 7 y 8 veces, empecé a comprender el Then, panorama as I read the general. Bible, what I began to feel was that what I had learned all along was wrong. Entonces me di cuenta de que lo que había aprendido hasta el momento estaba equivocado. Not only in spiritual life, but when people do something, when they first start, they only have a very narrow view of it, and they think that it's all about just doing well. No solo en la vida espiritual, sino en cualquier otra cosa. Cuando empezamos, al principio solo ven una parte pequeña y parece que lo ven When I todo. first came to church and did good deeds, it felt like I was becoming a better person and everything was going well. Cuando comienza a ir a la iglesia y a hacer buenas cosas, sentía que me volvía buena persona y mi fe But crecía. in my actual spiritual life,
Pero el vivir verdaderamente en la fe I was not becoming better. no me volvía más I bueno, was committing more sins. sino que pecaba más. And I realized that no matter how hard I tried, I would still sin. Y me di cuenta de que no podía dejar de pecar por más que lo intentaba. I experienced all this as I attended church. Experimenté eso mientras asistía a la iglesia. Even so, I had no idea what was wrong with me. Pero aún así no entendía qué era lo que estaba What I mal. was wrong about was Lo que estaba mal era esto. I was trying to do good by myself. Intentaba practicar el bien por mis propios I was esfuerzos. trying to keep the law. Intentaba guardar la ley. I was trying to become good and honest and faithful to God. Intentaba ser honesto y fiel delante de Dios. But when I read the Bible, what the Bible said was, Pero al leer la Biblia descubrí que dice algo diferente. Jesus said, "Do men gather grapes of thorns or figs of thistles?" Jesús dijo, ¿acaso se recogen uvas de los espinos o higos de los abrojos? Grapes are gathered from grapevines, Las uvas se recogen de la vid, and figs are gathered from a fig y tree. los higos se recogen de la higuera. How could one possibly gather grapes from a thorn ¿Cómo bush? podría uno recoger uvas de un espino? How could you get a fig from a thistle? O higos de los abrojos. That would be impossible. Esto significa que es completamente What does this imposible. mean? ¿Qué significa esto? Because we humans are evil, Porque nosotros los seres humanos somos it means malos. doing good is completely impossible through Significa us. que nos es totalmente imposible hacer el bien. We, being evil and unclean people, born of the seed of sin, Nosotros seres humanos malos y sucios nacidos de la semilla if del we were pecado, to do some good, si llegáramos a hacer el bien, it would be like gathering grapes from a thorn bush. sería como recoger uvas de un espino. If we do good deeds, Si hiciéramos buenas obras, it's the same as gathering figs from a thistle. sería como recoger higos de los abrojos. In reality, it means that it is impossible for us to do good Eso works. significa que en realidad es imposible para nosotros From practicar el that time, bien. I began to read the Bible carefully. Desde entonces comencé a leer la Biblia con más atención I thought deeply about the fact that I am evil. y comencé a reflexionar profundamente sobre mi The propia more I maldad. thought and read the Bible, Mientras más leía y pensaba en la because we palabra, are evil, me daba cuenta de que somos we cannot malos. do good. No podemos hacer el bien. We cannot please God. No podemos agradar a Dios. We cannot satisfy No God. podemos satisfacer a Dios. Since I was young, until the age of 19, I tried to do good while going to church. Desde niño asistí a la iglesia y traté de hacer bien hasta los I 19 tried años. really hard to be honest and be Me true. esforcé sinceramente por ser honesto y verdadero. I tried to keep the law, Intenté guardar la ley con todas mis but fuerzas, it did not go well at all. pero no funcionaba en lo absoluto. Of course, when I made up my mind, it seemed like it was going to work for a few Claro, al days. decidir me parecía funcionar por unos días, But I find myself again falling into sin and doing evil again. pero pronto me encontraba otra vez pecando y haciendo el mal. I realized, I'm truly evil. Entonces entendí, de verdad soy malo, But I had no idea what the real problem was. pero no entendía cuál era mi verdadero problema. Even today, many people start attending church but eventually stop. Hoy en día muchas personas también dejan de asistir a la iglesia, Most of the people are like that. y la mayoría de ellos son así. People think that if they read the Bible, pray, do good deeds, and keep the law, Piensan que si leen la Biblia, oran, hacen el bien y guardan la ley, that their spiritual life will go well, but they're deceived by that thought. su vida espiritual irá bien y se dejan engañar por ese But pensamiento. the more you try to live a spiritual life, the more you realize that you can't do it. Pero cuanto más intentan vivir la vida de fe, más se dan cuenta que no Jesus pueden. said, "Do men gather grapes of thorns or figs of thistles?" Jesús dijo, ¿acaso se recogen uvas de los espinos o higos de los abrojos? This means that it is impossible to gather grapes from a thorn or figs from a thistle. Esto significa que en absoluto es imposible recoger uvas de espinos o higos de abrojos. We are truly evil and corrupt seeds of sin. Nosotros, siendo semillas del pecado tan malos y It means sucios, we cannot do good. no podemos practicar el bien. We cannot do righteousness. No podemos practicar la justicia. We cannot please God. No podemos agradar a Dios. Yet many churches teach people to do good Sin embargo, deeds. muchas iglesias enseñan a hacer el They bien, teach people to be honest. enseñan a ser honestos, Teach people to work a ser hard. fieles. That is like telling a thorn bush to bear grapes or a thistle to bear figs. Pero eso es como pedirle a un espino que produzca uvas o un abrojo que dé higos. If we truly could do Si realmente good, pudieran hacer el if bien, we could do righteousness, si pudiéramos ser justos por nosotros there would no mismos, need for Jesus to come at all. entonces Jesús no habría tenido necesidad de venir.
Because we are unable, we sinned and we did evil. That's why Jesus came. Jesús vino porque no podíamos hacerlo, pecábamos y hacíamos el mal. That is the most important point about faith. Y eso es lo más importante en la vida de fe. There is no oil in Korea. Corea no produce petróleo. In Korea, there is a car for every 2.5 to 2.7 persons. En Corea hay aproximadamente un automóvil por cada 2.5 o 2.7 All those personas. cars run on gas and all the fuel is imported from other countries. ¿Y con qué funcionan todos esos autos? Con gasolina, pero toda esa gasolina se importa del extranjero. So, whenever the price of crude oil rises by $1, Por eso, cada vez que el precio del petróleo sube $1, Korea has to pay an enormous amount of money for oil. Corea debe pagar enormes costos adicionales. But because Korea does not produce any oil, there's nothing we can do about it. Sin embargo, como en Corea no se produce petróleo, no hay otra When opción we para drive cars, we have importarlo. no choice but to buy fuel from other countries. Quiere decir que inevitablemente debemos comprar petróleo en el During extranjero. President Park Chung-hee's time, South Korea tried really hard to drill for oil. Durante el gobierno del presidente Chung-hee Park, nos esforzamos para extraer They petróleo. drilled in almost every possible place, but no Perforaron oil. casi todos los lugares posibles, pero no encontraron petróleo. They drilled in the ocean at the 6th and 7th exploration zones, Incluso perforaron las zonas marítimas del bloque 6 y 7, but there was no pero no oil. encontraron nada. So we had no choice but to import. Por eso solo quedaba importarlo. Just as Korea has no oil and must import, Así como Corea debe comprar petróleo porque no lo tiene, there is no human on their own who can do any good. ningún ser humano por su propia naturaleza puede hacer el bien. We must import good. Tenemos que importar el bien, Because within us, goodness and righteousness cannot be made. porque dentro de nosotros no se produce el bien ni la We are justicia. only filled with sin and evilness. Lo único que llena nuestro interior es el pecado y la We are maldad. deceived into thinking that there is some good within us, Nos engañamos pensando que hay bondad en nosotros, but nowhere in the Bible does it say that man is good pero within. en ninguna parte de la Biblia dice que hay bondad We're en el ser deceived by humano. Satan. Estamos siendo engañados por Satanás. Whenever I try to do good, we fail. Cada vez que trato de hacer el bien por mi esfuerzo, inevitablemente In order fracaso. to keep the law, we must fail. Y cuando intento guardar la ley, también debo fracasar. That is why the first thing God wants to teach us is Por eso lo primero que Dios quiere enseñarnos how evil we are inside, es cuánta maldad hay dentro de nosotros, how dirty we are, cuánta suciedad hay and how abominable we are y inside. cuán detestable es nuestro interior. That is what God first teaches to us, man. Eso es lo primero que Dios enseña al ser humano. But since most people truly do not know themselves, Pero como la mayoría de personas no se conocen a sí they are mismos, unable to understand what God is teaching them. no pueden llegar a la enseñanza que Dios quiere darles. Jesus spoke the word. Jesús habló y Do dijo, men gather grapes of thorns or figs of thistles? ¿acaso se recogen uvas de los espinos o higos de los abrojos? What does it mean? ¿Qué significa It esto? means grapes can never grow on thorns, Es que los espinos nunca producen uvas and figs can never grow on thistles. y los abrojos jamás producen higos. What does this tell us? ¿Qué quiere It decir? means humans can never do good. Que el ser humano jamás puede practicar el bien. How can you gather grapes from a thorn bush? ¿Cómo podría uno recoger uvas de su How espino? could a evil person do good? ¿Cómo podría un ser malo hacer el bien? Because we cannot do good, Por eso, como no podemos hacer el bien, we must give up on trying to do good. debemos renunciar a tratar de hacerlo por We nosotros must give mismos. up on ourselves. Debemos renunciar de confiar en nosotros The most mismos. basic thing about spiritual life is El principio más básico de la fe to not trust in yourself, but believe in God, believing in Jesus. es no creer en uno mismo, sino creer en Dios y en And Jesucristo. for you to not trust yourself, but to believe in Para God, dejar de creer en nosotros y creer en Dios, to not trust yourself and to believe in Jesus, si queremos dejar de creer en nosotros mismos y if confiar en there is Dios, good in you, you become unable to believe in Jesus. no podremos creer verdaderamente en Él si pensamos que hay algo Think bueno en about it. If nosotros. Korea produced oil, why would it import oil from other countries? Piénselo, si Corea produjera petróleo, ¿habría necesidad de importarlo del would extranjero? not. Por supuesto que no. So who are those whose spiritual life fails? ¿Quiénes son los que no pueden vivir la vida de fe? People who think they could do good. Aquellos que piensan que pueden hacer el People who bien. think they could keep the law. Los que creen que puedan guardar la ley. People who think that they're capable. Los que piensan que son People who buenos. think that they're honest. Los que confían en su propia sinceridad People who think that they're diligent. o en su propia fidelidad. Such people can never have true spiritual life. Esas personas jamás podrán tener una vida de Having some fe. appearance similar to faith is not spiritual life. Tener solo una apariencia externa, pero nunca una Who then verdadera are the fe. people who can have true spiritual life? Los que quieren realmente hacer la vida de fe I failed in spiritual life. son aquellos que dicen, mi fe no I funciona. have no good. No puedo hacer el bien. I cannot read the Bible.
No puedo leer bien la I Biblia. cannot pray. No puedo orar I correctamente. cannot do good deeds. No puedo practicar el bien. Such a person can pay the expensive money to import the oil from abroad. Solo esas personas, así como alguien que paga un alto precio para importar el Such petróleo, person can receive the good of Jesus. pueden aceptar la bondad de Jesús Such person can receive the righteousness of y Jesus. recibir su justicia. Then who are the people who are able to go to heaven? Entonces, ¿quién puede entrar en el reino de los With our own cielos? righteousness, we can never go to heaven. Con nuestra propia justicia jamás podemos entrar al cielo. Who then can go to heaven? ¿Quién puede entrar entonces? Those who have received the righteousness of Jesus can go to heaven. El que acepta la justicia de Jesús es quien entra en el reino de los Regardless of cielos. who you are today, Hoy, sin importar quién sea entre nosotros, these words are something many people must think deeply about. todos deben reflexionar profundamente en esta palabra. Am I good? ¿Soy yo bueno? Can I become righteous? ¿Puedo volverme justo? Can I become good? ¿Puedo hacerme mejor? Such people can never gain true good. Quien piense así jamás podrá alcanzar la verdadera bondad. One day, Abraham's wife Sarah sent her maidservant into Abraham's room. Un día, la esposa de Abraham, Sara, envió a su sierva al aposento de su esposo. Do you know why she did that? ¿Saben por qué lo hizo? Because she could not have a child herself. Porque no podía tener hijos. She wanted to have a child through her maidservant, so she sent her into her husband Abraham's room. Quiso tener un hijo a través de su sierva, así que envió al cuarto de Abraham. If Sarah could have a child herself, Si Sara hubiera pensado que podía dar a luz por sí misma, why would she give her servant to her husband? ¿habría llevado a su sierva a su esposo? No one in their right mind would do such a thing. Nadie en su sano juicio haría algo así. But since Sarah herself could not have a child, Pero como ella no podía tener hijos, because she cannot have a son herself, como no podía concebir por sí she sent misma, another woman, her maidservant, into her husband's room. decidió enviar a otra mujer, su sierva, al cuarto de su It hurt her esposo. pride, it pained her and angered her, but she had no choice. Aunque eso le dolía en el orgullo y le causaba enojo, no tenía otra opción. That's what this story is about. Esa es la historia. If you, like Sarah, the wife of Abraham, Si ustedes fueran como Sara, la esposa de Abraham, since you cannot have a child, y dijeran, no puedo tener hijos, since I cannot have a child, no importa cuánto me esfuerce, no puedo concebir, since I cannot give birth, como no puedo tener hijos, then at least through my maidservant we should have a child. haré que mi sierva tenga un hijo en mi lugar. Then she sends her maidservant into the Abraham's room. Entonces enviarían a la sierva al aposento de Abraham. Everyone, if you do not have your own righteousness, De la misma manera, si no tenemos justicia, if you do not have your good, si no tienen bondad, if you do not have your diligence, si no tienen fidelidad o sinceridad, then you must, by another way, receive the righteousness of Jesus, the character of Jesus, and the power of Jesus. entonces deben aceptar la justicia, el carácter y el poder de Jesús por otro Who are medio. the ones who powerfully preach and the work of the strength of Jesus? Por eso las personas que predican el evangelio con poder y viven obrando con Not the fuerza, ones who do good, no son las que hacen el bien por sí not mismas, the ones who are sincere, ni las que viven con su propia sinceridad, not the ones who could do well through their own effort. ni las que confían en su propio esfuerzo o capacidad. When she realizes, I cannot have a child, when she has that thought, she is able to send another woman into Abraham's bosom. Sino aquellas que al darse cuenta que no pueden dar a luz, así como enviaron otra sierva, Everyone, don't you think this is true? ¿verdad que también harían ustedes If you eso? were married and you could have children yourself, would you bring another woman to your husband? Si ustedes pudieran tener hijos normalmente, ¿llevarían otra mujer a su esposo? Unless that person is insane, nobody would ever do that. Nadie lo haría, salvo alguna persona loca. Then why did Sarah send another woman into her husband's room? Entonces, ¿por qué Sara llevó otra mujer al aposento de su esposo? Because she knew for sure that she could not have a child. Porque sabía con certeza que ya no podía tener hijos. When you get to have the faith to believe in Jesus, Cuando ustedes intentan tener la fe en if you Jesús, just merely vaguely try to believe, you will never be able to si lo believe. hacen de manera vaga o superficial, nunca podrán creer de verdad. When you're truly trying to live a life of goodness, Cuando realmente tratan de vivir una vida no matter buena, how hard you try, por más que se esfuercen, you may temporarily make appearances of good, but you can never truly be good. podrán parecer buenos por un momento, pero no podrán practicar el bien. That is why you must discover that there is no goodness whatsoever within your heart. Por eso deben descubrir que en su corazón no hay absolutamente nada bueno. You must realize that within your heart there is nothing holy or righteous. Deben reconocer que dentro de su corazón no hay nada santo ni justo. Everyone, when that happens, what else happens Cuando is llegan a ese punto,
You begin to long for a righteousness that is not your own. Comenzarán a desear una justicia que no sea la suya, sino otra justicia. That is when we become able to receive the righteousness of Jesus, His word, and His faith. Entonces podremos aceptar la justicia, la palabra y la fe de Jesús. So when we live by faith, we must first repent. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Por eso cuando empezamos la vida espiritual debemos arrepentirnos. Jesús dijo, arrepiéntense porque el reino de los cielos se ha The very acercado. first message Jesus proclaimed was, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Esa fue la primera proclamación que Jesús en el Evangelio de Mateo. Arrepiéntanse porque el reino de los cielos se ha acercado. If you truly understand the meaning of this saying of Jesus, faith becomes very Si simple. comprendemos correctamente el significado de esas palabras, la vida de fe se vuelve muy sencilla. I speak to many people about spiritual life. Y he hablado con muchas personas acerca de la fe. People are often satisfied with their own goodness. Y muchos están satisfechos con su propia bondad. They say, I've done this and that for the gospel. Dicen, yo he hecho tales y tales obras del Evangelio. Such people are the farthest from Jesus. Pero esas son las personas más alejadas de Jesús. I myself went to church diligently until I was 19, Yo también asistí fielmente a la iglesia hasta los 19 but años. the more I went, the greater a sinner I became, not a better Pero person. mientras más tiempo pasaba, más pecador me volvía, no más bueno, As time went by, con el paso de los años. as I grew older and more mature, Y al madurar, as my influence became bigger and bigger, aunque mi influencia creciera más, it was not goodness but sin that mi increased. pecado también crecía, no mi I did not bondad. become righteous, but rather more No me evil. volvía más justo, sino más malvado. I became very doubtful and deeply disappointed with the spiritual life I was living. Llegué a sentir gran duda y decepción por mi vida de fe. And from then on, I began to read the Bible. Fue entonces cuando comencé a leer la As I read the Biblia. Bible, what it taught me was, Y al leer la Biblia entendí que la Biblia me enseñaba algo importante. it taught me that there was no good in me, no holiness, no righteousness Que in me. dentro de mí no había nada bueno, santo ni justo. That I cannot come before God through my good deeds. No puedo acercarme a Dios por mis obras, We cannot come before God by keeping the law well. ni tampoco por guardar bien la ley, We cannot come before God through our holy ni living. por vivir una vida exteriormente santa. All that must be thrown away. Todo esto hay que But desecharlo. people say, I've done good. Tal vez digo, he hecho algo We bueno see that's good. We think it's fine. y But quizás se sienta satisfecho por eso, God says that all those who have that will be pero destroyed. Dios dice que quienes confían en eso serán destruidos. Because they rely on their own goodness, they cannot receive the goodness of Jesus. Porque mientras confías en tu propia bondad, no puedes recibir a Jesús. Many people still think that just being earnest in their faith is enough. Muchos piensan que basta con ser activos en la iglesia, But most important beginning of the life of spiritual life is repentance. pero la vida espiritual comienza con el arrepentimiento. Everyone has committed sins. Todos pecamos, You have lied, todos mentimos, you hate, todos odiamos, you disobey, todos desobedecemos you do evil. y hacemos el mal. People commit all kinds of sins. Cometemos muchos pecados When people sin, people try harder and harder to become good. y después de pecar tratamos de ser mejores. But the truth we must clearly understand Pero deben is entender algo the claramente. reason that God gave us the law Dios nos dio la ley, is not for us to try hard to keep it. pero no nos las dio para que intentamos guardarla. People who take this lightly say that they're able to keep the law. Superficialmente, los que cumplen dicen que cumplen la ley, But if you try to keep the law according to the words of the Bible, pero cuando estamos intentando cumplir la ley, the Bible says that there's not a single person who could keep the law. la Biblia dice que no hay nadie que pueda cumplir la ley. But everyone, to say that we have done good, we're being deceived. It is not good. Así que cuando pensamos que hemos hecho el bien, en realidad estamos For a engañándonos. long time, I was deceived by my own good deeds. Durante mucho tiempo yo fui engañado por mi When I bondad. give money to the poor, it looks like goodness. Isn't it good? Creí que al dar dinero a los pobres estaba haciendo el bien, ¿no? If I help the needy, isn't that good? ¿No es bueno ayudar a los necesitados? If I pick up a bundle of cash and return it to the owner, isn't it good? ¿No es bueno devolver una suma de dinero que no era mía? I was deceived so much by these things. Yo me engañé mucho en eso. I did not know what true good was. No entendía que era el verdadero But bien. as time passed, I realized how evil and dirty I Un día, was. con el paso de tiempo, me di cuenta que era malo y sucio. I clearly realized that it was not good. Comprendí claramente que eso no era bondad. From then on, I began to throw of everything of myself away. Y desde entonces comencé a abandonar todo lo mío. I threw away my goodness, Abandoné mi bondad, my righteousness, mi justicia,
threw away the prayers that I had prayed. y hasta mis muchas oraciones. With those things, I could never stand before God. Con nada de eso puedo presentarme delante When de I had Dios. thrown everything away, Cuando lo dejo I todo, was able to receive Jesus. pude recibir a Now, Jesús. when good is done through me, it is not I, but Jesus who has come into me and is doing good within me. Y ahora, si hago algo bueno, no soy yo, sino Jesús en mí quien lo hace. It is Jesus in me doing righteousness in me. Jesús obra la justicia dentro de mí. Jesus within me causes me to preach the gospel. Él testifica el evangelio dentro de mí. Jesus within me makes me serve God. Él me hace servir a Dios desde mi interior. Me doing it versus Jesus doing it was completely different. Es diferente lo que yo hago y lo que Jesús hace. When I had given up on everything, that's when Jesus began to work within me. Cuando renuncié a todo, Jesús comenzó a obrar en mí. But if you rely on your own righteousness or goodness, Pero si uno confía en su propia justicia o you bondad, can only receive destruction. no puede evitar la destrucción. Because God has declared that there is no good in man. Porque Dios ha dicho que el ser humano no puede hacer el bien. Things may look good in our eyes, Puede parecer bueno a nuestros but they are not ojos, good in the eyes of God. pero no lo es ante los With ojos those de things, Dios. everyone, you can only receive destruction before God. Y con eso inevitablemente uno será condenado We must delante de cast away Dios. all our goodness and all our righteousness. Por eso debemos de echar toda nuestra justicia, nuestra bondad. Erase every list of good deeds you have written in your heart. Borra de tu corazón toda la lista de buenas obras. Without any good, without any righteousness, you must receive the righteousness of Jesus, and through the faith in Jesus, receive His holiness and His good. No tenemos bondad ni justicia propias. Debemos aceptar la justicia y la santidad de Jesús mediante su fe. God asks, who did this good work? Cuando Dios vea nuestras obras, pregunta, ¿quién la Was it hizo? you? ¿Tú la Then hiciste? it's fake. Entonces es falsa. No, Jesus did this. No, Señor, fue Jesús quien lo It's hizo. fine then. Entonces está bien. That's how it is decided. Así es como Dios decide las I will cosas. continue to speak about this in the next session. En la próxima lección continuaré hablando sobre I ese hope that you tema. will come to possess true good. Deseo que ustedes tengan la verdadera bondad. Thank you. Muchas Please take gracias. care until next Nos time. vemos la siguiente hora. Cuídense. Many people go to church, but their hearts are not free from sin. They remain in guilt and condemnation even though they believe in Jesus. Pastor Oksu Park's best-selling books have led millions to understand how Jesus' blood fully washed away their sins once for all. Through Pastor Oksu Park's Tabernacle book, I gained a deep understanding of the meaning and significance of the tabernacle, as well as its furnishings. Not only does Pastor Oksu Park explain about the physical aspects of the tabernacle, he also explains about the spiritual, how the tabernacle ultimately points to the image of Jesus Christ, and also how Jesus Christ would achieve eternal redemption for us in the eternal tabernacle. If you want a deeper revelation of the tabernacle, as well as what Jesus Christ ultimately achieved for us, I highly encourage you to read Pastor Oksu Park's Tabernacle book. Through the eternal promises of God's Word, not emotions, you can finally know you are truly saved. Find Pastor Park's books on Amazon.